Zoo na, txog rau ib tsoom phooj ywg na, tus nyuj nej pom ntawm no yog Txiaj Sawm Vaj nyob teb chaws Amelikas tus uas yog tu nyob rau ntawm Cas Xyooj na, nyob rau lub zos Pham Moos, moos Npaus Lis Kham, xeev Npaus Lis Kham Xais. Tuaj dab laug, thaij duab cov phooj ywg los saib lawm. Nyob zoo. Zoo nkauj kawg nkaus. Na, tus khawb khawb nyuj ntawm no yog Txiaj Sawm Vaj ntag na. Tij laug, koj nyob lub lav tsi na? Minnesota los? Nyob lub zos Anoka, lab Minnesota. Li ntawd puas yog? Zoo siab ntau na. Tseem nyiam nyuj kawg nkaus li, los teb chaws no kuj tseem muaj ib tej tug heev nyuj uas yog zoo nkauj thiab kub zoo kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Nyuam qhuav coj los dai xwb, tsis tau laib tso ntau ntau li, nyuam qhuav tso ib nyuag lwm xwb. Ua lawv tus kuj tsis tiv thiab ces kuj tsis pom nrau xyov yuav nrau li cas li thiab. Yog ib tug nyuam nyuj pub tshiab xwb ces zoo kawg nkaus, kub tau piaj kawg nkaus na cov phooj ywg. Cov no yog cov uas ntau yuav laib nyiaj ntag na, yog kub zoo no na. Noob qes me kawg nkaus li tus no. Noob qes ces luaj peb nti xwb na. Noob qes ces luaj nkaus yus lub xwb na. Rau tes rau taw zoo kawg li. Pub tau tsawg hlis dab laug? Ib hlis no. Ub, cas txawm siv puv luaj li a. Ces coj pem los no xwb no yog? Muaj 6 xyoo tam sim no. Li ntawd puas yog? Yog lawv yuav tau tus phauj yau rau pem ces tej no 220 no yeej mam los qhov no. Ces nyob rau sab pem puas tau nrau li cas li? Tsis tau nrau li. Coj mus pub puag tom teb xwb ces phauj yau poj niam li phauj yau tsis tau cab los. Ces pub xwb tsis tau laib nrau li. Li mas coj los pub peb teb chaws no thiaj laib nrau. Coj tus no tom lawv laib nrau ntag ntawm peb zos no. Rau qhov nws lam muaj hnub nyoog no xwb, nws coj los txog ntua neeg coob coob xwb nws tseem ntsa neeg. Li ntawd puas yog? Yog yus xwb mas koj yuav caij yuav ua li cas los tau li, tab sis mas neeg coob kiag qw zog tsuam lawm ces nws tseem muaj ntsis ceeb ceeb na. Zoo nkauj kawg nkaus tsoom phooj ywg na, soj qab saib tom ntej no seb ho yuav nrau li cas nyob rau peb qhov pem uas yog nyob rau sab Pham Moos no na. Koj yuav mus tus twg wb txiav txim muab tso kiag koj saib tso mas. Yog neb tso saib no qhia kuv thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus. Tam sim no tsuas luaj li no xwb. Tab tus ces neb tso ces tso rau kab peb txiv. Nyaj neb pom muaj me ntsis thiab pom dab laug? Tsis tau pom li tub la. Tau pom li. Tiaj li tsis dag li na. Tab ntawd tso ho muab lawv tus nqa nqa ces nws zoo li no, qhov kab tso mas tus nyuj kub caws ces tso rau qhov tias tus nyuj kub caws xwb loj qhov no nkaus xwb, yeej tsis tau nrau dua li. Ua li kuv hais lawv cov tus nyuj no cab rau tshav pom nrau rau nej txhob ntshai na. Ub, neb tus no mas nrau xwb, qhov tsis nrau mas tsis hais li. Kuv tsis xav kom nrau ntev los kom nrau li 5 nas this rau kuv pom xwb los. Zoo nkauj kawg nkaus na, yog ib tug kub txaus txaus ces pha nrab ntawd na tus no. Ces mas tus nyuj ntawd paub paub no paub tias kub caws nkag tsis tau ces tib teb xwb ces pais luaj li. Lub yim nyob li ib do ntawm qab ntsog na. Lub yim los yeej zoo. Ib do, ib do ntau ntsis. Puas tag nrau nws nyuam qhuav ua ntsais xwb ne, tus nyuj cug nkaus ua ntsais kiag no xwb ces twb tau twb khiav lawm ne. Cov no mas yeej tsis tau pom li na, tab sis mas tus dab laug kiag pem no tias kuj pom nrau ib nyuag nplua lawm. Nrau yog tus loj zog no kub zoo zoo li uas Xaiv Lauj tus tab sis mas txaus ntshai kawg thiab no. Yeej nqa teg puav teg puav thiab ntag no. Yog uas nws caj dab leeg rho dawb vog thiab. Tab sis mas yus kuj tsis paub hais tias yog lawv lam hais xwb los yog hais tiag. Ntag loj tsawv. Ces pom nrau tib nplua ntawd nkaus xwb na. Dua li tsis tau pom li no puas yog? Npaj no pub puv du dais li no ces Nrau laib mas tam sim no, tam sim no nrau laib kiag na. Tam sim no ces ua li pab yog lawv tiv ces nrov nplhawj xwb ntag lauj, yeej tsis lam tias tsis muaj qhov yuav tsis raug li ntag. Yog raws dab laug piav ces yeej tsis poob siab li no mas. Dab laug yeej, dab laug tus mas kub ntev yam no tiam sis tus kub ho tsis tuaj li vauv Txawj Lauj tus, vauv uas Nom Lauj tus nrad na. Ces yeej muab dab laug tus rho rho leeg lawm dab laug thiaj tsis kam lawm no mas. Li ntawd lawm puas yog? Yeej tsis tsaus peb zaum no rho ib ob zaug lawv leeg thiab ces yuav seem tsaus tsaus thiab ntag na. Nws kub yeej pab ne, kub yeej pab, neb tus no yog txawj pab thiab mas ub cov nrau nyuaj heev. Ib tug ib niag thiab tab sis nyuj mos thiab dab laug. Ua Nom Lauj tus se txav tsis tau ti ntawm lub nkuaj. Thwb no mas thiaj li dab laug tawm kiag ib theem uas puas kub no yus thiaj tsis xoom xais leej twg kiag na. Neb tus no ces 6 xyoo kiag ntawd na yog? 6 xyoo kiag. Thaum kuv los 2016 tau 2017 ntawd ces tseem yog me nyuam ntsuas nyuj 3 xyoos los yuav luag muaj 3 xyoos xwb ne. Ces niag kub toog toog os. Niag kub toog na, koj ntsia qhov ntawm koj thaum yuav los ces ob sab kub no toog dua hauv lawm ces lawv hais kuv tias niag nyuj kub toog toog no na. Tam sim no mas ntswj tuaj yom. Niag nyuj kub toog ces koj cab mus seb zoo li cas xwb lauj. Koj maum nyuj xya ces koj cab koj mus seb ob hnub loj zoo li cas no. Ces cab los kuv cab rau tid ua cas loj zus kub ntev zus nws kub som rov qab lawm no na. Qhav kawg kub ntswj no ces qhav kawg kiag. Li ntawd na tij laug na, zoo siab ntau es muab tso tso cov phooj ywg lawv saib es tom ntej no ho nrau zoo li cas los peb mam sib cog saib. Kuv yeej tso rau qhov no es seb puas muaj tus tso nrau rau sawv daws pom sawv daws saib. Li mas muaj kawg ntawm peb no. Muaj ntau ntau tus yeej muaj phim tiam sis lawv tuaj ntsia ces lawv tsis kam lawm. Kuv yeej tias tsis tau nrau, cab tim teb los no thiab los lawv txawm cab tim teb los thiab los tsis khwm tiam sis kuv dab laug muaj ib tug hlob nws luaj li no ntag. Tus kub mas tuaj li vauv Vam Lauj tus ntag. Kub zoo zoo li ntawd. Ces twb muab dab laug tus rho rho leeg, pov khawv dab laug tsis kam kuv thiaj tias ob tug nyuj nrau muaj caub lawm. Cia kuv los wb muab tso nrau ib lwm rau wb saib tso no. Yog tsis kam thiab puas yog? Tsuas, tseem muab tso ib ob nplua thiab ces kuv tus muab pub luag luag twb tsis yuav lawm. Ces dab laug ces muab dab laug tus muag lawm na. Li ntawd mas ua tsaug ntau es coj peb sawv daws los saib li no na, peb mam li sib cog mus saib rau lwm tus na cov phooj ywg na. Li ntawd na tij na, muab tso tso cov phooj ywg los saib es yog nrau zoo li cas los peb mam sib cog saib rau nws lub neej yav tom ntej na. Cov phooj ywg zoo nkauj kawg nkaus li. Yog koj laib kawg. Puas tas yog koj. Puas tas muaj sis puas tas. Kub zoo nkauj kawg nkaus li cov phooj ywg na. No tom ntej no yog tias nrau zoo li cas peb mam li sib cog saib na, yog tias muaj qhov nrau zoo li cas los kawg tso tawm hauv Facebook rau peb cov phooj ywg tau saib xwb. Coj peb sawv daws los mus saib li no xwb cov phooj ywg na. Tus no nyuj loj na, pub txaus txaus los ces nyuj nrau thuaj pais na tus no na. Yis zoo kawg nkaus na, yis nyob li ib dos ntawm qab ntsov xwb na, ho plaub tshuam nyob kiag hauv paus ntsov na. Yim xwb qwb nyob ze kawg nkaus li, nyob ze ze ntawm phaj kub xwb. Yim hauv pliaj los kuj puav leej nyob siab kawg nkaus li. Tus no cus tsawv na, neeg tshiab txav tsis tshua tau ze pes tsawg.